Welcome to Lubuak Buntal. Nah, nah, ko, ha. Tasipaknyo di mak ko. Serius nggak? Hah? Serius nggak? Hah? Serius nggak? Iyo, ndak. Jaringan ni ndak ado, baa kan live ko. Dua kepala dah. Babarasiahan bang urang. Ndak. Puntan ini. Iyo. Dua kepala dua. Ini ada. Contoh baa diukua, untuak lauak bali. Nan romantis lah, katiak ko baserak gadang je kanyo. Itu mah gadang, Bang. Hah? Apa dia? Centang tu namanya. Talanyau ang. Mak, mak, bukan dia, mak. Bukan dia. Sudah beli dah lah. Capek lah, mak, ya. Nanti, teh. Kok kuciang tajun aku, Bang? Ko nan generasi berikutnya, ayo. Lah, lah. Ado salju deh turun ya. Nah? Ini direkam. Wah. Zoom, zoom, zoom. Ini gadang ni. Duo ikua agaknyo. Kalau baranak pinak dari siko. Siap. Kamera action. Action. Kau nak kasi kita buat. Kita jadi. Wih, gadang urang sini. Eh, tabaliak. ka laundry kadang. Duduk, duduk, duduk. Ma. Kalang itu tu, ah. Ma. Itu, ah. Ma. Kalang, kalang itu. Jadi, memang kalang yang nyimak. Iyo, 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 iyo. Iyo, kua, kua, ha. Ma, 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 ko. Tabang, Pak. Iyo, iyo. Kau nan aja di nan dah. Tontong dah. Awak pian lamo lah. Kok lamo? Barang, barang. Lagi pupuak yang kalua ya. Barang. Yo. Tu barau lah. Ma sampean den. Yo. Kok ang cek. Sampean ni nyerejo. Yo, anu nan malabuih yo. Ah, kita tu cuma kata kandak ati gitu. Galang. Beli tumbo. Pesan kopi kan, pesan kan? Hah? Pesan kopi kan. Kawan ka dipasanan lo. Oi, santan lo, ah. Ah, tu ya. Dulu ya. Banyak tadi, tadi nana ampek tu lah. Boleh dong manggilkan ya? Hmm? Boleh. Boleh, tapi urang nen. Hah? Tu, baju tu lah. Bukan dari, dari mana tu? Iko ditabek galak ya, leh, perhiasan. Kama pi nan gadang-gadang ni? Ah, ketua. Wah. Oh, iko manih tiak minyak dibaka. Ah, manih tiak minyak kan dibaka, dipanggang. Sirah warnanyo. Apa sih dia?